Tervist, kallid moesõbrad! Nii moekaid inimesi stuudiost ei ole kunagi varem näinud. Vaadake need meid. Meie lomeliga oleme nagu olümpiasportlased ja meie vahel on siis meie disainer. Reet Paus, tere! Tere, tere! No näed, me oleme ka nüüd endale selga saanud, need, millest on nüüd nii palju juttu olnud viimastel päevadel. Ma saan aru, et sa üleeile avastasid äkki, et kogu Eesti räägib. Ja vaata see... Eks ei, me elame vist väga erinevas uudiste voos või noh, tänapäeval on nii, et sul on oma mull ja mina ikkagi olin selles mullis, kus minust oli see kõik täiesti mööda läinud. Kui ühel hetkel ma sain aru, et kuskil käib tohutu andmine, huvitav diskussioon ja et ma olen sest täitsa välja jäänud. Mm-hmm. Ja siis jah, mis tähendabki seda, et tõepoolest on võimalik nii elada, et sa ei teagi, mida mingi osa siis sinu ümbritsevast arvab. Aga räägime kõigepealt, mis me nüüd ikkagi seljas on. Need on siis olümpiasportlaste see riietus, millega nad kõnnivad, eks ole, avatseremoonial ja võivad minna rahulikult ka tänava peale kõndima ja hiljem veel kodutänaval ka kõndida. Ja no tegelikult selle vormi või selle rõivastuse üks nagu idee või see, kust me alustasime tegelikult seda koostööd ja disainimist, oligi see, et sellest kujuneks selline komplekt, mida sportlane pärast ka kannab. Et ta ei ole ainult see selline ühekordne, vaid et tegemist on siis laiemas plaanis sellise natuke jätkusuutlikuma lahendusega, et ta hiljem integreerib selle oma garderoobi ja et ta sobib siis ka siin avatseremooniale. Mm-hmm. No ja kuidas sul tunne on? Tulemusega oled rahul? Mina loomulikult olen, aga siis kuidas ei saagi ju teha asju, millega sa rahul ei ole, aga see disainimise ja tootearenduse protsess kestis ju aasta aega või isegi veidikene kauem. Tegelikult eelmisest aprillist juba hakkasime materjaliga töötama ja see on olnud äärmiselt pikk protsess, kus me oleme teinud palju näidiseid läbi, palju kavandeid ja lõpuks jõudnud ühes koos siis koos olümpiakomitee ja sportlastega selle tulemuseni, mis täna teie ees on. Ja mul on tunne, et selle pluss on juba see, et tavaliselt mingid sellised erakordsed rõivad ongi nagu mingil kindlal üritusel kandmiseks, aga see on selline niivõrd igapäevane ja lihtne nagu heas mõttes, et ma saan sellega igale poole minna suvel välja ja pärast ka nagu kanda hiljem, et ta nii-öelda raisku ei läheks. No ikka, eks see mõte ju oligi ja teine asja on see, et noh, kõik sõltub ka sellisest väikesest stiliseeringust, et kuidas sa teda kannad ja kuidas seda välja kannad, aga tegemist on. Ongi nagu sellise suhtkoht pigem minimalistliku rõivaesemega, mis ütleme siis neid toob selle kandja välja. Kas see, et olümpia, ütleme just sellel marsil, kus meid ju ka korraks näidatakse, kas seal peaks kuidagi ikkagi fansim olema või siis ei pea? No kui sa vaatad, väga paljud on sulle ka lihtsalt dressides, et see on nagu ikkagi nii, mina arust nagu iga riigi olümpiakomitee enda otsustada, mida ja kuidas ta tahab ju presenteerida, aga kui nad tulid minu juurde tellima ja nad ju teadsid, et ma ei tee peokleiti ja pintsakut, et ikkagi noh, meie selline käekiri ongi just nimelt väga selline pigem aeglane mood, tooted, mis kestavad kauem, tooted, mida sa saad erinevates olukordades rohkem kanda. Et noh, see on ju tegelikult niisugune põhimõtteline otsus, kui sa hakkad tegema. Et ja noh, hästi oluline on ju see ka, et need rõivad oleksid tegelikult väga mugavad. Ja see on nagu see osa, millega hästi pikalt töötasime. No see on vist sul läinud kümnesse. Seda nüüd ütlevad kõik. Ilmselt ka kriitikud, kes on siis salahäkenud võibolla kuskil proovimas või mitte, ma ei tea, aga taas kõik, kes on seda selga pannud, saavad aru, et tõesti väga mugav ja ilmselt ka väga praktiline, ma ei tea, tõstad kraenurgad üles ja ka väikse piste eest võibolla natukene saad kaitset ja nii edasi, et kõik on nagu selles mõttes hästi, aga kas teksa, ütleme sellise kujul, nagu me seda praegu siis siin näeme, kas see on siis nüüd moes? No teksa on alati moes, teksa on alates sellest hetkest, kui 50-ndatel, noh, see teksa oli kunagi töörõivas on ju Ameerikas, kui see toodi üle filmitööstuses, tast sai selline igapäeva riietus, teksa ei olegi kunagi muuest ära läinud, et see, ja teksal on veel teine väga suur pluss on see, et ta on erakordselt kaua kestav materjal, et ma arvan, et meil kõigil on ju kodus teksa pükse, mida me oleme kannud, noh, aastaid ja ma mõtlen siin kuni 15 aastat isegi, kui sul on korralik täis 100% puuvillast korralik kvaliteetne teksa, siis see käib ju ikkagi isalt pojale. See on teine nagu selline suurepärane omadus, mis teksa materjalil on. Ja noh, loomulikult, ega meie nagu selline tegemise viis on ju või ütleme siis nii, et see taust on ju suuresti see, et kui me midagi teeme, siis me alati proovime leida viisi, kuidas me saame teha rõivaeseme, mis on võimalikult väikse
keskkonnamõjuga ja et ta oleks siis ka võimalikult pikalt kasutuses , et teda oleks võimalik pärast ka parandada , et teda oleks võimalik pärast ka ümber töödelda , et see ongi kogu ringdisaini mõte , et sa ei mõtle ainult ühele asjale , milleks on siis toote väljanägemine , vaid sa mõtled kogu tsüklile , et sa tegelikult ju disainid kogu seda protsessi , et mis kõik sisendid ja väljundid on sul läbi mõeldud , noh , me teeme alati tikandit , me näiteks ei tee trükki üldse , sest see sama siin jah . ja sest et trükk on selline , et näiteks kui seal oleks see kummitrükk peal , siis ümber töödelda seda jälle ei saaks , see tuleks sealt välja lõigata , mis on omakorda jälle noh , üks tegu samamoodi kõik niisugused tegelikult noh , see on kui sa seda vaatad , seda jakki , ta on ju minimalistlik , aga noh , ma ütlen ausalt , et see on iga viimse detailini läbi mõeldud täiesti algusest kuni selle hetkeni , kui sa , Mart , näiteks ei taha seda jakki enam kanda , mis sa taga siis teed , sa tood selle meile tagasi ja me vaatame , et ta läheb uuesti ringlusesse . saab piile tuua tagasi täitsa , jah ? meie oma asjad võtame tagasi , jah . meil on tegelikult kogu see kontseptsioon selline , et täiesti ringne on ju , et me tegelikult toodame ja teeme ainult materjalidest , mis on juba olemasolevad , kus inimesed saavad tihti väga valesti aru ja arvavad , et me teeme prügist midagi . ei , me ei tee midagi prügist et me tegelikult kasutamegi kvaliteetseid materjale , mis jäävad suurtootmises üle , mis on üks jäätmeliik , mis on väga suur probleem , on ju . oota , ma küsin selle kohta kohe konkreetselt . Nii , mis materjal see siis nüüd on , kas see on siis mingisuguse megakuulsa Texa brändi ülejääk ? vot see ei ole , see nüüd on teistmoodi , T-särgid on sellised , aga selle Texa me tegelikult töötasime välja koostöös meie partneriga , kellega me oleme 12 aastat erinevaid asju katsetanud . ja ega minu taust on ju tegelikult see , et ma olen ka teadlane on ju , ja minu selline teadus , see uurimissuund keskendub ju sellele , et kuidas leida lahendusi , mis on siis keskkonnasäästlikumad . ma saan aru , et sellest on võimatu aru saada , ma saan aru , et see on keeruline . ma saan aru , et see Bangladesh on kauge ja keegi ei saa aru , mis sellest on tegelikult . Bangladeshist me veel räägime . Aga ma pean lihtsalt enne , kui me sinna jõuame , mainima , et kuna tootmine on Euroopast välja läinud , on läinud välja ka väga palju teadmisi , siis tegelikult kogu innovatsioon leiab aset ka seal , eks . loomulikult , sa ei kujuta ette . Euroopas pole ühtegi sellel tasemel tehast nagu meie partnertehas , kellest ma räägin . istud golfiautosse , sõidad läbi alates puuviljast kuni toote pakendamiseni kõige viimased tehnoloogiad wow. . aga see kangas on nüüd välja töötatud , tõesti , ta on unikaalne sellepärast , et siia on kokku pandud siis 50% ümber töödeldud puuviljakiudu , mis tuleb sealtsamast tootmisest . ehk siis ta on , see ümbertöötlustehas on 50 kilomeetrit sellest tootmisüksusest , mis on lokaalne ja siis on refibra ehk siis tselluloos , ümbertöödeldud tselluloos , mis on tulnud Austriast , mis on väga kvaliteetne ja mis on siis ka väga väikse keskkonnajäljega ja need on siis omavahel niidiks kokku kedratud ja sellest on siis tehtud teksakangas . ja see , et siin on sees siis seda lyocelli ehk siis seda nagu tselluloosi põhist , teeb ta niisuguseks erakordselt pehmeks , et kui ta oleks 100% puuvil , siis ta oleks jäigem . aga see noh , tunned käega , ta on tegelikult ikka üsna õhukene , et ta ei ole tõesti selline klassikaline nagu tummine teksa , vaid seesama lyocell annab talle sellise hingavuse ja pehmuse , et . ja ma alguses mõtlesingi , et kas see on kuidagi nagu vanadest teksapükstest kokku pandud . ei , see ei ole , see on ikkagi täiesti uus kangas ja kõik kvaliteedi  kontrollid laborist läbi käinud , tegemist on erakordselt kvaliteetse ja kauakestva kangaga , et seda muret küll ei ole . kas ta päeva lõpuks tuleb kuidagi palju kallim siis ka , kui on kogu see ökoasi seal all , kõik need nõudmised ja teiseks noh , ikkagi peate looma ju täiesti uue asja , et kas ta on nagu see jupi enda hind , ma isegi ei tea , mis jakk maksab ausalt öeldes , mis maksab sul ? ma ütlen ausalt , ma ka ei tea , ma ei ole üldse jõudnud . vaatame poest lomeli , mis see poes on . ei , aga ma mõtlen , kas pigem on kallis või mitte ? ei ole kallis , me ikkagi . nii naiste oma on 125 eurot ja meeste oma on ka sama hinnaga . täiesti tavaline jaki hind on ju , teksajaki hind , pigem on ta madal kui et kõrge on ju , aga jah , see ongi täpselt niimoodi , see ongi see põhjus , miks me näiteks teeme koostööd suurte tootjatega , sest neil on võimalus neid arendusi ära peita oma igapäevakulude ja tegevuste sisse . Eestis ei ole ühtegi Eestis ei tehta kangastki , on ju , meil on üks ettevõte , kes trikotaaži koob ja no nendega ma olen üritanud aastaid ja aastaid koostööd teha , no neil lihtsalt ei ole seda võimekust ja noh , kõik need kommentaarid , et miks näiteks see toode tuleb siis Aasiast on ju , ongi seetõttu täiesti kohatud , et kuna noh , Eesti riik on ju tegelikult noh , strateegiliselt tekstiilitööstuse meie välja suretanud , meil ei ole ju tekstiili ja rõivatööstust praktiliselt enam , et me teeme veidikene allhanget , meil on palju andekaid ja kihvte disainereid , kes oma stuudios õmblevad
aga kangad toovad nad ju ikka kuskilt mujalt ja kui sa need kangad tood kuskilt mujalt, sul ei ole tegelikult mingit läbipaistust, ega sa ju tegelikult ei tea, kus need kangad tulevad, kuidas nad toodetud on ja nii edasi. Et ma arvan, et hästi oluline ja see, mis inimesi ka nagu segadus saab, on see, et ükskord on meil siin laua peal üks toode, mis on tegelikult, mille tootmise ja valmistamise protsess on tegelikult täiesti läbipaistev ja siis sul on ka võimalik võtta neid asju ja küsida neid küsimusi. Ja sellepärast ma ütlengi, et on see diskussioon ongi sellepärast erakordselt oluline. Diskussioon on kohati päris äärmuslik, kui vaadata eilses Õhtulehes ilmunud, no ikkagi su kolleegide, jah, ikkagi Aldo Järvsoo võttis sõna, siis EKAst oli Piret Puppart, kolleeg. Just ja siis Pariisist, eks ole, noh, mitte küll nii otsene kolleeg, aga ütleme moe vaatleja siis Urmas Väljaots ja siis oli ka Montoni endine Eesti turujuht. Monton siis tegigi neid olümpiarõivaid päris palju. Et, ja, no ühesõnaga ma kõike ei hakka nüüd siteerima, sest kohati nad on niisugused, ütleme, isegi nagu ebaviisakalt öeldud seal. Tõsi küll, kõik väga ilusasti pieteeditundeliselt kõpelt ütlevad, et sa oled väga tubli. Sina oled see taskasutuse queen meil siin ja siis hakkab tulema, aga mis jamaga ta hakkama sai. Et kui ütlevad sellised, noh, nagu ütleme, osad nendest on kindlasti ka sinu jaoks ikkagi, noh, kuidas öelda, noh, pigem nagu tegijad, eks ju. Et kas see oli väga valus? Tead ei olnud. Esiteks Õhtulehele kommentaari anda on üks teema. Teine teema on see, et noh, minul on selline kokkuleppi ise endaga, et ju küsitakse minult ka kogu lihti peale kommentaare. Mina tõen alati, et Eestis on väga hea disainer, sest ma tean, kui raske see töö on. Ma tean, mida see tähendab. Ma olen Aldo kohta miljon korda öelnud, et minu arust on ta suurepärane disainer ja et see on väga äge, mis ta teeb. Mul on lihtsalt selline kokkuleppi ise endaga, et ma ei kritiseeri oma kolleege, isegi kui meil on erinevad maitsed ja meil on erinevad maitsed ja see on jumala okei. Sest me tegutseme nagu nii erinevates valdkondades tegelikult. Ja ma tean, mida see tähendab nagu oma stuudiot üleval hoida ja toota asju ja kui keeruline see on. Mulle lihtsalt tundub see selline nagu, noh, miks ma peaksin? Ma tegelikult austan neid inimesi ja jumale eest, siis nemad ju võivad arvata, mis nad tahavad. Aga ma ütlen ikka jumala ausalt, et ma olen elanud nii pika elu ja käinud nii paljudest kohtadest oma elu jooksul läbi, et ega me tegelikult mind see väga ei puuduta. Kui see Eesti pisikene nüüd siin see värelus kõrvale jätta, siis tegelikult masterplaan sul ja ma ei tea, Siim Suklesel või kes sult selline tellis seal olümpiakomitees, kas masterplaan tegelikult on see, et nendega saada rahvusvahelist tähelepanu, kuna nad on sul nii üle võlli lihtsalt jätkusuutlikud või noh, nagu kus öelda siis, planeedisõbralikud. Et tegelikult, kui hakatakse tegema mingi top olümpiarõivad, siis see Eesti peab selliselt sees olema, sest noh, ta lihtsalt kõige võimsamini esindab seda suunda. Jaa, noh, me praegu tegelikult panemegi kokku, me teeme ju oma uurimus väikese kollektiiviga, teeme põhjaliku teadusliku keskkonna analüüsi lifecycle assessmenti nendele toodetele ja millest hiljem tuleb ka teadusartikkel. Et loomulikult see me paneme selle kenasti kokku, meil on ju kogu see protsess seal ka üles filmitud ja algusest lõpuni, et ikka loomulikult ja ega EOK tegi ju selle otsuse just nimelt sellepärast, et nad tahtsid teha seda muutust, et nad soovisid teha midagi, mis on nagu läbipaistvalt siis eetiliselt ja jätkusuutlikult tehtud. Ja noh, selles mõttes seal on tõesti väga keeruline kuskilt kinni võtta. Et ma saangi aru, et kuna sealt ei ole kuskilt kinni võtta, eks siis see teksab üks peab seda valu tundma. Aga noh, öelge mul üks inimene, kes võib-olla ainult Peeter Lauritse kannab teksab üks, kannab Helveteid, aga kõik ülejäänud inimesed ikkagi kannavad teksab üks. Ja teksab üksid on nagu minu mõelest iga inimese kapis ja minu mõelest ka minu põlvkond, ma olen 20-aastane, on üha enam hakkanud rohkem kandma teksab ükse ja moes on nüüd igasugused erinevad teksab üksid, mis kunagi olid moes. Et minu mõelest on alati selline asja, mis tuleb nagu tagasi kuidagi, see teksab muud. Muidugi, et alles olis kinni, nüüd on lai. Jah, nüüd on lai. Läheb sirgeks. No see parem näita, mis mul siin allpool toimub. Mul on kahjuks skinni praegu, et ma olen täitsa nagu vales registris oma teksab ükstega. Aga see õnneks on piisavalt nagu, kuidas öelda, siis õhuline. Ja see nagu vähemalt ülemine ots on nagu moodne. Meil on saade ikkagi, mis räägib uudistest. Reet, sa lähed New Yorki homme. Sõidad ära. Mis seal New Yorkis uudist? Jaa, ma lendan homme New Yorki. New Yorkis on päris mitmed asju, et alustan ma oma seda New Yorki tuuri sellega, et mul on seal Pratt Instituudis
loeng ja nii irooniline, kui see ka ei ole, on kutsutud just nimelt rääkima sellest samast arendusest, millest me siin täna räägime, sest et neile tundus see väga eriline. Ja oluline osa sellest on ka tegelikult digitaalne tootepass, mis me sellele tootel oleme teinud, mis saab olema tegelikult nõue. Väidetavalt tegelikult pidi juba 24 tulema, see lükati edasi. Toote digipass, kuhu siis saab olema kogu nagu toote selline algusest lõpuni nagu kirjeldus, et me oleme, see ongi esimene kollektsioon, millele me selle digipassi kokku panime. Praegu ootamegi viimaseid numbreid, esmaspäevaks läheb see meil laivi. Ja siis on seal disaini, New Yorki disaini nädal, mis on siis selline suur ülemaailmne, aga oluline disaini üritus. Eesti disaini näitus leiab seal aset. Me oleme siis selles festivali ametlikus programmis, kus Eesti disainerite liiduga. Mina koos Ilona Kurjanovaga siis kureerisin seda näitust, tulebki keskendubki siis traditsioonile ja jätkusuutlikusele ja ringdisainile ja biomaterjalidele. On meil siis näitus ja Skandinaavia maja näitab seal ka meie minu ja Jaagu tehtud dokumentaalfilmi ja leiab aset ka siis vestus peale seda ja tutvustame siis ka seda film dokumentaali, mis praegu meil tegemises on, siis esitleme esimest korda seda treilerit seal. Millest see siis on? Eelmine dokumentaal, mis me tegime, oli siis tekstiili jäätmetest, mis puudutas tootmist. Nüüd me keskendume siis tarbija järgsele tekstiili jäätmele ja vaatame seda siin Euroopas, mis need probleemid on, mis on lahendused. Hakkasime seda otsast arutama, siis me jõudsime oma tegevusega Keeniasse, kuhu meie tegelikult kõik oma tekstiili kokku kogutud kasutatud rõivasid Euroopas saadame. Seal on see osutunud erakordselt suureks probleemiks. Mis see tähendab selles mõttes, et kui Lomeli viib oma riided siis kuskile, kuhu sa viid need siis taskusutusse? Nendesse mingid boksid on kohe eri suurte kaubanduskeskuste. Pruugivad sattuda Keeniasse seal. Oja, enamus neist. Lomeli, sinu riided kantakse Keenias. Ausatades mina arvasin kogu aeg, et need lähevad kas kuidagi mingite laste kätte või müügile või selline heategevuseks, aga kunagi ma sain teada, et need heategevuskastid just kui ka viivad kuskile müüki oma riided. Seal on niisugune lugu, et see on kõik hetkel Eestis ju reguleerimata ja segane ja me ei ole seda tööd siin väga jõudnud korralikult ära teha, aga tegelikult on niimoodi, et kui sa vaatad Euroopat, et väga paljudes riikides ju see kokku kogumine toimub. Eestis ei ole ametlikult kasutatud rõivaste kogumist veel juurutud, see peaks järgmisest aastast algama, loodetavasti algab. Ja kui sa nüüd kokku, kui see on kõige lihtsam samm, see, mis sealt edasi tuleb, on sorteerimine. Soome on hästi ja näide, kuidas nemad sellega ka kokku jooksid. Nemad on alati ju kõige edumeelsemad ja nii ka selles valdkonnas, kui nad koguvad need kokku kenasti, siis on sorteerimine. Aga ütleme nii, et siis sinna järelturule jõuab võib-olla mingisugune 25%, mis on müüdavad asjad. Me praegu teemegi kunstiakadeemias COSEI-ga, Stockholmi keskkonna instituudiga, teeme kliimaministeriumile sellist nagu uurimust, mille käigus tegelikult kõik need numbrid saavad kokku, et see tuleb augustis välja, siis me võime uuesti rääkida, sest siis meil on numbrid ka. Kogutakse kokku, sorteeritakse, miski läheb uuele turule. Väga väike osa sellest saab minna mehaanilisse ümbertöötlusesse ehk purustusse umbes 20%, sest selleks peab olema naturaalne kiud, aga kui sa vaatad meie tooteid, kui palju sul on 100% puuvil, neid tooteid on väga-väga vähe. Ja see, mis puudutab kõiki üle jäänud, sellele tegelikult lahendusi ei ole. Ja Eestis pole üldse mingid lahendus. Kui on mingi poluester juba sisse kirjutatud, 5% või mingi lükra või mis iganes, see on juba väga halvasti, jah? No väga halvasti, jah. Sellega ei ole mitte midagi peale hakata. Aga mis sellest tehakse? Päris põletatakse või saadatakse Keeniasse? Mis on kõige masendav on see, et kui sa oled juba kokku kogunud ja sul on niisugune mass tekstiili jääd, et seda sa põletisse ka ei saada, seda läheb prügilasse. Eestis ta läheb siia maani. Matame. Me matame, jah, aga see keelatakse meil nüüd kohe ära. Ma saan aru, et uuest aastast, 1. jaanuarist on uus regulatsioon, mis siis sätestab seda, et neid peab koguma kokku, eks ole, ei tohi visata enam prügikasti, eriti veel siis matta. Mis teeme nendega uuest aastast? See on väga hea küsimus, Mart, sellele küsimusele ei olegi vastust. Tõsiselt või? Kui me jätkame niimoodi, nagu me praegu oleme, siis juhtub nii, et me kogume need kokku ja siis saadame prügilas. Appi. Aga see ei tohi ju? Või seda või hall ala või? No ei, see ka reguleeritakse. See ongi keeruline, seal ei olegi lahe. Luuaks uued töökohad, kes koguvad kokku selleks, et viia prügilasse. No see, ma väga loodan, et see ei lähe, ärme sellele keskendu on ju, et tegelikult ikkagi Eesti on võimekas riik ja küll see ära lahendatakse. Aga kui sa vaatad, no näiteks ma just olin ühel konverentsil ja vestlesin ühe prantsuse
teadlasega , kes tegeleb sama teemaga ja noh , Prantsusmaa on hea näide , seal on juba mitu aastat rõivas ka või noh , selles tööstusharus tootja omavastutus , mis tähendab seda , et on siis tootja omavastutusorganisatsioonid , kes koguvad need kokku ja peavad sellega midagi tegema . ta ütles , et 90% saadetakse ikka riigist välja , et see ei ole mitte midagi lahendatud . Ehk siis noh , see on nagu valus , väga valus fakt on ju ja noh , tõesti seda dokumentaali , kui hakkasime tegema ja hakkasime tõesti seda track ima ja see kõik , mis jääb sinna nagu vahele , ega keegi ei taha sellest ju rääkida , see on valus teema , see on hall ala , me ei tea sellest mitte midagi . kogu see ahel , kuidas läheb , et kuidas need asjad siis lõpuks näiteks jõuavad sinna Keeniasse või Ghanasse , müüakse sinna on ju . Et ja see , mis nemad edasi teevad nendega ? vot sellest meie dokumentaalfilm räägib . aga lühidalt , mis nad teevad ? no nad proovivad neid nii palju kui võimalik teisel turul seal müüa . mis teine turg on , Aafrika ? ikka Aafrika ja aga no enamus sellest on tegelikult prügi , mida mitte keegi mitte kunagi ei osta ja see tegelikult õpetabki seal looduses , meres , jõgedes . Noh , savannis , see on väga jõhker , see , kui sa sõidad reaalselt seal ja või kasvõi kui sa oled Keenia pealinnas Nairobis , kus on siis tõesti see Sahara-aluse Aafrika kõige suurem see second hand turg on ju , mis on nagu nii massiivne , et see nagu kirjeldamatu , see on lihtsalt nii massiivne , siis selle taga on jõgi , eks ole , mis läbi pealinna voolab , kui sa noh , see tegelikult seda naturaalset loodust nagu mulda ei näe , see on nagu lihtsalt kaetud vanade riiete ja sam, nagu jõgi reostus , see noh , see on jõhker ja noh , see ongi seesama asi , et me võime siin nagu lõputult rääkida , et meil on siin nagu suur jäätmeprobleem ja tarbime liiga palju , aga kui me ei hakka nagu mõtlema selle poole peale , et milliseid tooteid me turule paneme , noh , et mis materjalist tooted , ehk siis see on tegelikult disaini probleem . et noh , kui toode , mis läheb turule , peab olema ringne ja see , kes selle toote on valmistanud , peab selle ka tagasi võtma ja suutma selle uuesti ringlusse suunata . Et noh , ütleme siis niimoodi , et noh , see on siis taust , millega me oleme aastaid töötanud , et kuidas luua selline tegelikult ikkagi kinnine süsteem ja et kuidas see sisendmaterjal , noh , igasugune toormaterjali kasutamine , kui ta on noh , nii inglise keeles on väljend virgin on ju , noh , kui see on esmane toore , on tegelikult suurema keskkonnamõjuga . Kui me räägime naftapõhistest kiududest , siis need on täis horror , sest et me oleme lõpuks saanud aru sellest , et plasti kasutamine toob endaga kaasa mikroplasti teema ja me lõpuks oleme saanud aru , et see ei ole teistsugune nafta , mis on rõiva sees , et see on seesama ja kui me kasutame seda rõivas iga kord , kui me peseme pesumasinas , kui need jõuavad loodusesse , need noh , see ei kao mitte kuhugi , et see mikroplasti teema on tegelikult nagu ülitugev , noh , meie näiteks kõik meie rõivad väga selgelt teeme sellist nagu kanga ja lõnga valikut , et me ei kasutaks naftapõhiseid kiudusid just nimelt sel samal põhjusel , et neid on hiljem praktiliselt võimatu ringlusse võtta , ükskõik kui palju me ei räägi sellest , et teatud plasti on võimalik kordades ümber töödelda . jah , on , aga lõpuks tegelikult ei kaoda mitte kuhugi , ta saab mikroplast ja see mõjutab meie tervist ja siin ei ole vaja üldse kaugele vaadata , neid uuringuid on tänaseks tehtud nii palju , seostatud mikroplasti vähiga , Alzheimeri ja kõikide selliste haigustega , millega me tegelikult oma elus justkui kokku puutuda ju ei tahaks , on ju . ja Reet , ma käisin apteegis eile , ma teadsin , et sa tuled , vaata . siin on sulle siis rahustav tee . ma tänan teid . see rahustav tee on siis kõige selle peale , mis on toimunud siis nende riietega ja lisaks loomulikult kuulates praegu su juttu , globaalset juttu . siis ühesõnaga sul läheb see ruttu ära praegu . see kulub ära . ja veel kord kuulates just seda tagumist nagu jutu poolt , tegelikult me vist saame aru , miks sa seda teed . ja ega ei ole ju muud võimalust tegelikult , noh , ma mõtlen , mulle meeldib see töö , mis ma teen , ma armastan disainimist ja aga noh , ma lihtsalt ei kujuta ette , et ma läheks poodi , ostaks 3 meetrit uut kangast ja teeksin sellest midagi , sest et ma ei tea , kust see kangas tuleb , et noh , see lihtsalt on , ega see minu tee sinna on ju jõudnud väga suuresti tegelikult läbi sellesama igapäevatöö Eesti Kunstiakadeemia vanemteadurina , et sa ju küsid neid küsimusi ja sa proovid leida neid lahendusi ja selles valdkonnas noh , ei ole liiga palju tegelikult tehtud neid asju , et seal noh , see on põnev valdkond , seal on väga palju ära teha , et selles mõttes ma arvan , et
Eesti on niisugune piisavalt hea väike koht ja meil on väga palju häid disainereid , kes võiksid üheskoos mõelda , kuidas seda probleemi lahendada . No nii . Rahustav tee . soovitan kõigile , selleks nüüd riimi ka . igatahes aitäh sul tulemast , edu New Yorgis Eesti asja ajamisel ja peab ütlema , et oli mugav sinuga siin koos olla . jah , täpselt . samad sõnad . okei , kohtume uuel nädalal .